Buat alhamdulillah, kurus seumangat keu banmandum. Meunyoe komitmen nyan lôn ureueng meusumpah adoe. Iban lé ikheun lé sumpah, lôn peujak, karena lôn hana lôn ingkar sumpah. Kan keupeue meunyoe droeneuh paleng teupeue sumpah Aceh Merdeka, neuklik Google mantong neutuléh sumpah Aceh Merdeka, teubiet ju kan. Nyan komitmen geukheun. Lagèe ureueng peugöt perusahaan, na agreement jih, na peukheun akte pendirian jih. Jadi ketika geutanyoe taberjuang, harus jeulaih ata nyan ilèe. Meunyoe nyan hana jeulaih, maka meucawa watèe peugah haba. Tapeugah propaganda-propaganda sentimen, dendam. Tapi na dendam perjuangan. Ka tapeuceue garéh jih. Meunyoe peuteupat lampôh lagèe ceue garéh dan diakui lé Teungku Keuchik. Perangkat gampông. Pane na dawa inan. Nyang meudawa-dawa nyan karena tanyoe hana tadeungoe keuputusan, komitmen bunoe. Meunyoe antara perusahaan ngon perusahaan, na agreement nyan. Business to business atau government to government, G to G. Tanyoe kan warga negara internasional yang berkomitmen di dalam sosial, dilindungi dan berpedoman kepada agama. Pasti na komitmen lah. Ha, jadi meunyoe miseu lagèe cerita Teungku, peue manoe, Teungku Polem, Teungku Adifa, dan rakan-rakan laén. Ilôn lôn pahami ata nyan. Tetapi geutanyoe na geukheun prinsip perjuangan. Na pengorbanan perjuangan. Na tanggung jawab perjuangan. Nyang harus tamaknai lé, kiban nyang geukheun prinsip perjuangan. Peue jeuet geutanyoe prinsip perjuangan ateueh nan perjuangan tapeugöt partai dan politik ngon penjajah? Tameutingkue tiji ngon bahasa Aceh, berafiliasi, berkolaborasi, sampai terkontaminasi geutanyoe ngon awaknyan. Maka lôn peugah sabe no way, man. Arti jih hana jalan nyatanya. Ka lheueh geupeutupat lé 23 gubunur nyang ka teudong di Aceh sigohlom geutanyoe. Ha, jadi nyoe harus jeulaih jih. Meunyoe nyoe hana jeulaih, kan meucawa tadi. Ha, kan? Nah, jadi komitmen-komitmen di dalam perjuangan nyoe memiliki prinsip. Prinsip perjuangan peue? Akidah. Lagèe tanyoe meusyahadat. Nyan kan tapeuteupat keyakinan geutanyoe, ikheun keyakinan nyan kan bahasa Melayu. Iman geutanyoe, iman perjuangan geutanyoe. Di dalam perjuangan nyan na pengorbanan, itamong kata kaderisasi, aksi, diplomasi. Jadi meunyoe nyoe dasar-dasar pemahaman nyoe hana, maka watèe peugah haba nyang meucawa. Seakan-akan geutanyoe takheun keu ureueng-ureueng peudong partai kan. Di sinan na prinsip geutanyoe. Di dalam perjuangan hana istilah jih toleransi ngon penjajah. Hana toleransi geutanyoe ngon musoh. They are is our enemy. They is enemy. Arti jih awaknyan musoh geutanyoe. Titik. Ipoh geutanyoe lawan. Hana dasar dan hana legalitas Indonesia ipoh bansa Aceh. Hana legalitas dan legal standing bang Indonesia ijak u Aceh. Nyoe na neupaham ilèe. Meunyoe nyoe hana paham, lhèe lôn peugah haba i timoh igoe-igoe manoe pih hana muphom. Lôn ka lheueh apa muphom ureueng droe. Nyoe kan diskusi, hujah, sharing. Sabab nyoe tadiskusi, nyoe meuseu lôn na ileumèe beu ataupun na informasi bak lôn, lôn sharing ureueng droe. Nyang geuh neucok, nyang hana geuh hana masalah. Ilôn lagèe nyan cit. Ho arah ureueng droe. Lôn baca cit deungon logika akal sehat lôn. Peue ka bala? Peue nyang geupeugah lé wali nyan salah? Meunurot pandangan ureueng na nyang salah, na nyang beutôi, silakan. Teurimong atawa hana teurimong, ka hana paksaan pih lagèe Nabi geumè Islam. Padum droe, padum droe ka penduduk dunia uroe nyoe? Nyang lôn teupeue 7,8 miliar ka penduduk dunia. Padum droe Islam? Kan jeuet tapeugah identification, identifikasi. Berarti meunyoe Islam sekian, berarti sekian ureueng nyang seutôt Nabi. Meunan cit di Aceh uroe nyoe. Ha, wali 4 Desember, nyoe ka padum uroe treuk, lhèe uroe treuk ka 48 thôn. Padum droe ureueng Aceh nyang setuju deungon konsep wali? Kan hana dawa. Padahai na dawa. Ilôn lôn peugah haba sesuai dengan prinsip perjuangan. Nilai-nilai perjuangan nyan na di dalam kategori kaderisasi, di dalam kaderisasi nyan na pendidikan. Ikheun pendidikan identiti dan pendidikan digniti demi kepentingan nasional of Aceh. Arti interest kepentingan Aceh yang penting, kepentingan nasionalnya. Mandum ureueng ka jiteupeue, peue teuma solusi jih? Lhèe boh bunoe. Prinsip geutanyoe pakriban? Na meucawa-cawa? Bèk ureueng nyoe peugah DK, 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 DK. Revolusi, revolusi, revolusi. Merdeka, merdeka. Ujong-ujong ka piléh partai, piléh gubernur Indonesia. Nyan kan gubernur Indonesia, kan gubernur Aceh. Soe peugah pemimpin? Hana pemimpin di Aceh kecuali pemimpin rumoh tangga droen masing-masing. Droen pemimpin keluarga. Nyan perangkat pemerintah Indonesia sebagai kepanjangan tangan daripada Indonesia sebagai struktural, fungsional. Pemimpin hana jih jak meulacur politik, jak peugah spanduk piléh lôn, piléh lôn. Baca surah Al-Maidah ayat 50 peugah. Beuet beukelayi meunyoe ka tuwoe. Kiban nyang geukheun pemimpin, kiban geukheun kriteria pemimpin di dalam Islam. Bèk uroe nyoe jak peubloe Islam demi kepentingan ideologi Pancasila. Stupid geukheun. Kan lôn kheun sidroe ureueng. Bèk jak peubloe agama, peubloe nan teungku, peubloe nan nyoe, peubloe nan nyoe, peugöt alasan. Ujong-ujong jih bèk teupèh ureueng. Kiban han teupèh meunyoe tanyoe tapeuteupat nanggroe. Kan maté. Pakon Indonesia, nyoe tatanyong inoe tabalek. Bèk lé tapeugah Aceh. Sabab meunyoe lôn peugah Aceh, na ureueng hana seunang kadang. Tabalek inoe. Peue dasar Indonesia jak u Aceh? Peue dasar jih mé budi? Peue dasar jih peudong teuntra? Peue dasar ka ipeuék bendera merah putih? Kon bendera bansa Aceh. Peue dasar ka nyoe macam? Why? Kita nyang sigoe. Dasar jih peue? Legal standing jih peue? Oke, Mamadou ureueng ka geuteupeue. Jadi cara teupeue lawan lah. Bahasa jih cukup gak ureueng nyoe lawan. Meunyoe na prinsip bunoe, lhèe boh bunoe. Prinsip perjuangan, akidah perjuangan. Satu, saban, saban. Kedua, pengorbanan di dalam perjuangan, termasuk kaderisasi, pendidikan, aksi, diplomasi, macam-macam. Peue watèe lôn jak peugah bak ureueng, peubuet jak peugah bak ureueng droe tu? Hana mungken geukheun nyan itamong silent diplomasi. Secret diplomasi. Hana jipeugah mandum. Meusipat ipoh ureueng Aceh hana jipeugah. Watèe ka teutie ureueng Aceh bak jalan, baru tateupeue timbak lé pai. Nampak? Kiban nyan tanggung jawab perjuangan. Meunyoe nyoe cerita perjuangan, nyoe cerita partai, hana watèe lôn cerita partai, sahabat. Lôn hana main partai. Lôn sumpah Aceh merdeka demi use penjajah jih, demi, kon ta use ureueng lôn nyoe, ta use sistem. Hana hak, hana legalitas. Bacut, bacut, bacut. Bantah lé, bantah lé. Nyoe keunoe kacau. Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Top mic lé. Top mic lé, aduh, top mic lé. Oh, jadi hana lôn sangka. Ilôn ureueng saba, lôn deungoe mamandum kan, baru lôn ék lôn. Sabab meunyoe hana saba, geutanyoe hana etika. Soe mantong peugah haba, preh lé that. Meunyoe meukarat-karat, jak peubuet nyang meukarat ilèe, tu balek lom. Oh, jadi oke. Poin jih, prinsip perjuangan, pengorbanan perjuangan yang di dalam jih berbagai manajemen perjuangan, termasuk kaderisasi, aksi, diplomasi, dan seterusnya. Untuk mencapai cita-cita perjuangan, peureulèe tanggung jawab perjuangan. Kiban nyang geukheun tanggung jawab perjuangan? Gak igoe peujok droe bak Allah Taala nyang tanggung jawab. Tem maté, tem peujak fisabilillah. Watèe tapeujak geukheun jihad, watèe maté geukheun syahid demi amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang tapeuteupat ata pusaka nèk indatu tu. Urusan ngon politik. Eunteuk barô tam politik, meunyoe ka bèrèh, penjajah ka iteubiet lagèe iteubiet Indonesia di Timor Leste. Hana lé bendera jih, hana lé rupiah jih, hana TNI jih, hana struktural jih, hana lé. Walaupun dipajoh bu lam brok ata droe. Uroe nyoe bansa Aceh dipajoh bu lé gubernur terpilih nyan. Pingan meu tapi ata gob, itu tengok lé gob. Jeuet keu lamie gob. Watèe takheun lamie pakon meungèh. Peue kuasa bak jaroe ureueng Aceh hana. Hana akan berubah status Aceh dalam NKRI gara-gara pilkada nyan. Hana berubah. Nyang berubah lamie-lamie nyan. Beureukoh hana itoi-itoi pesawat, ka itoi pesawat. Beureukoh hana iteupat Lemhanas, ka ipeurunoe ngon Lemhanas rauta. Brainwash jih. Jadi poin jih uroe nyoe, mumat ngon sistem perjuangan. Meunyoe nyan hana mumat, bèk jak peubangai-bangai bansa Aceh. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah.